teman-teman semua, assalamualaikum, kembali lagi di YouTube Atikan Nur. Hari ini aku mau kasih tahu 3 tutorial main di game Sakura School Simulator ya teman-teman. Oke, kita tekan max dan kita cari Fox ya teman-teman, dan setelah itu kita tekan hair dan kita cari handphone ya teman-teman, dan tekan cara edit dan tinggal kita atur kameranya ya teman-teman. Setelah itu kalau kalian mau warna ya teman-teman handbandnya tadi, dan kita tekan mas dan topeng atau masnya itu tadi kita masukkan ke dalam kepalanya ya teman-teman. Oke, udah jadi deh handphone kucing ya teman-teman. Oke teman-teman, ini tutorial yang kedua cara masak sop ya teman-teman di kompor. Oke, kalian simak ya teman-teman. Oke, pertama-tama kita ke kompornya dulu ya guys. Setelah itu kita tekan menu props dan kita tekan joking food ya teman-teman, dan cari pot ya teman-teman. Dan setelah itu potnya tadi itu kita atas ya teman-teman, dipasin dekat kompornya gitu teman-teman. Dan kalau udah tinggal kita cari pos yang tepat untuk itu ya teman-teman, dia kayak ngaduk gitu ya teman-teman. Oke, ini dia tutorial yang kedua ya teman-teman. Lanjut tutorial yang ketiga. Oke, ini dia tutorial yang ketiga ya teman-teman, atau tutorial yang terakhir, cara membuat efek estetik ya. Scroll ke bawah dan pencet beauty for ya teman-teman. Dari ke bawah ini tuh 4 kali ya teman-teman. Ini aku salah 2 kali ya, itunya 2 kali 4 kali ya teman-teman. Pokoknya simak aja lah dan lihat berapa kali aku pencet, dan jadi efek estetik ya teman-teman. Oke, terima kasih sudah menonton. Oke teman-teman, jangan lupa komen ya mau tutorial apa lagi. Oke, dadah, assalamualaikum.